Azul fell-awen ihi, azul, ansuf yes-wen dagi ɣur-neɣ. Ansuf-iw ɣur-wen kenwi deg yexxamen-nwen, di ṭumubilat-nwen, deg imukan anda tettilim. Tanemmirt tamezwarut i kenwi i d-iruḥen akkagi, i d-iḥeggigin akken ad tḥeḍrem akkagi ambaddel-agi ara yilin ɣef tmusniwin, ɣef tira. Tanemmirt tameqqrant daɣen i Tregwa i d-iheggan timlilit-agi yid-wen. Kenwi d wigad yettekkin di teẓrigt-agi neɣ taẓrigt-nni iɛeddan, di tira n tullist, da arraz Belɛid At Ɛli i d-ttheggin. Nekk d Naṣer Uqemmum, s timmad-iw ttaruɣ, sselmadeɣ tajerrumt akked tira. Aṭas aya i bdiɣ. Sɛiɣ cṭuḥ n tirmit di tira n tullist. Bɣiɣ ad zuzreɣ yid-wen akken ad nembaddal tiktiwin, daɣen akken ad neddu ar zdat, akken ad nẓer d acu i la iḍerrun akka akk deg umaḍal-agi n tira. Ssufɣeɣ-d adlis, tira n tullist, di 2021 neɣ 2020, si Covid ɣer dagi. Fell-as ad d-nawi, ad d-adreɣ kra deg yeḥricen seg-s. Heggaɣ-awen-d tavidyut-agi i wakken ad wen-d-mleɣ acu amek i ttwaliɣ. Netta, tuget ad yili deg uskasi akked umbaddel n tektiwin. Tamezwarut, tira s umata tesɛa ilugan-is, ama d asefru, ama d aḍris, ama d ayen nniḍen, yedda s ilugan n tira, imi ilaq win ad ten-yarun s ulugen-nni, wakken win ara ten-yeɣren, ad ten-yeɣer s ulugen, s yiwen ulugen, mačči ilugan ad mxalafen. Di tira nesɛa tira s timmad-is, mi ara yeqqim d yiman-is bnadem ad yettaru ama s uselkim ama s ufus. Syin akkin, llant tektiwin i yettburqulen deg wallaɣ n bnadem. Ad ibeddel awal s wawal, tikti s tayeḍ, ad ibeddel tanfalit s tayeḍ. Syin ad t-yefk i wigad ara t-yeɣren, neɣ wigad ara as-ixedmen tasleḍt d uskazal. Netta, tidet akk d askazal-agi. Dagi, anda yefka-awen-d yiwen n tfelwit si tfelwiyin n Tregwa. Deg-s imḍanen n wayen ssawḍent yeḥricen neɣ tuqqniwin n tira, yakk d kra n iwenniten i ukessar-agi, kra iwenniten ɣef tira s timmad-is neɣ ɣef, s umata ɣef teẓrigt, ɣef wigad yettekkin akk merra di teẓrigt-agi n temzizzelt n Belɛid At Ɛli. Asali n uḍris d acu-t? Amek ad d-yettlal uḍris? Wagi d aseqsi amezwaru ara nesteqsi, ẓriɣ belli tessnemt akk, tesɛamt akk tirmit-agi, tesɛam akk tiririyin-nwen. Ssufɣeɣ-d aḍris-agi, adlis-agi, Tisurifin ɣer tira n tullist. Ma nesked deg-s, di tezwart-nni-ines, neqqar di tazwara tella tekti ara yennernin s isuḍaf, tikli n tmetti, ara yebruqlen deg wallaɣ, ara yessenqden tiktiwin nniḍen, tiyaḍ, syin akkin ad yeẓẓel ɣef twerqet, ifuk, tfuk, temmed. Mi ara nesked akkagi, ur d-nesnulfuy ara nekni tameslayt nniḍen neɣ awal nniḍen. D ayen akken nessen, tinfaliyin-nni nessen akken i neɛreḍ ad nexdem tinfaliyin sɣur-neɣ nekni, akken ad tent-id-naru. Mačči d asnunfu seg ulac, neɣ nekni d imezwura ad d-yesnunfun tifyirin-agi. Tinqiḍt tis snat, taɣuri. Taɣuri n wayen uran wiyaḍ d wesniger ɣer tira, yetterriḥ afus d usenti n tektiwin. Ma yella bnadem yettaru, yeqqar, yettgerriz, yettgerriz tira-ines. Axaṭer yettagem-d tiktiwin neɣ tinfaliyin anda nniḍen, neɣ axemmem anda nniḍen ɣer wiyaḍ. Tanqiḍt tis tlata, tussna n tsekla, ana yerra-tt-id akka gar tacciwin, tussna n tsekla i d-yettak ulmad, tinemsal, timsizzliyin, yakk temlilit-agi-nneɣ n tura, d azgen n ugerrez n tira. Tinqiḍt tis rebɛa, tajerrumt. Tajerrumt s umata, tajerrumt, taseddast, tirawalt, Tekkes azgen n tuccḍiwin. Tessifsus s uzgen taɣuri. Mi ara ilin ilugan, am win yettarun, am win yeqqaren, tessifsus fell-asen tira i win yettarun, tɣuri d usegzi n tektiwin n win yuran ɣer imeɣri. Tin i tent-yugaren, d ul ɣer tira. Ulamek yaru bnadem, ɣas yessen akk tinatin-agi, rebɛa tneqqiḍin-agi timezwura, ma ur yesɛi ara ul ɣer tira, ɣas ad yaru, ad ixaṣ ciṭuḥ n ṛṛuḥ, am akken qqaren, daxel n tira-nni. Deg udlis-agi daɣen, ad d-fkeɣ awal i d-yenna winat Kamal Buɛmara, netta i s-ixedmen tazwart. Almi d yiwet n tallit akkenni, ala isefra ay ttarun medden s teqbaylit. Ma nsekk dagi ɣer lqern, ayen d-ijmeɛ Dda Lmulud, wayen uran akk meqbel, Bulifa, ad tafeḍ belli tuget deg-sen d isefra akk neɣ timucuha, tiqsiḍin. Deg wayen yerzan tasrit, la narration, di tugti akk n tasekla, d idersi, ma nekkes Belɛid At Ɛli i yuran kra iḍrisen n tsekta neɣ tsekla deg iseggasen n 40, amud-nni i d-yeffɣen akkenni di Fichier de documentation berbère 63, ur bdin ara Leqbayel ttarun iḍrisen n tsekla tasrit almi d iseggasen n 70. Nekk mačči kan d Belɛid At Ɛli ur nettara, nekk sihellin kan ruḥ muqleɣ, ufiɣ ula d Bulifa yura iḍrisen swayes yesselmed taqbaylit, swayes i yessedda timsirin n tjerrumt deg udlis-ines wis sin waqila, llan yura-d, yesnulfa-d, yefka-d iḍrisen ara ɣren medden. Nekk, ɣer ɣur-i nekkini, ula d wagad-nni daɣen-nni tasrit, d acu? Tasrit n uselmed. Mačči ala Belɛid At Ɛli i yuran iḍrisen-is. Tura ma nekcem akkagi di tira n tedyant neɣ tullist s umata, taḥawact n tmusni kan. Tira n tedyant neɣ n tullist d allus n wawalen n tilawt neɣ d asugen. D awalen-agi nettidir akka akk yal ass, akked usugen i d-yeslalayen tadyant, swayes nessawaḍ tira n tullist neɣ tira n tedyant. Bab-is ad t-id-yawi, ad t-id-yaru, d aseḍfer n tegnatin d tektiwin. Wagi teddrem-t akk merra ma tettarum iḍrisen-nwen, tignatin, tiktiwin, ta deffir ta, akken ad temmed d aḍris, neɣ sakin tadyant, neɣ d ullis. Ad ten-id-yaru amek? D izir, abruy abruy, ahat deg yiwen wass, ahat sin wussan, neɣ kraḍ wussan, neɣ maḍi d agguren. Neɣ maḍi d agguren, akken ad d-yesmed ciṭuḥ n uḍris-nni, swayes ara yefk i yimeɣri-ines, neɣ swayes ara yellez netta. Ad yesɛu, ad yefreḥ, ad yesɛu tumert. Tayeḍ daɣen-nni, ad tent-id-yeḍfer, ad yeḍfer tallit n tɣuri, mi tira tamezwarut, teṭṭafar-itt-id tallit n tɣuri d useɣti d usnerni. Mi ara taruḍ izir amezwaru, ad s-tɛawdeḍ taɣuri kečč s timmad-ik neɣ kemm s timmad-im, yella wayen ara nekkes, yella wayen ara nesnernu, yella wayen ara nesnerni, yella wayen ara nesseɣti deg-s. Daɣen d acu? Ad yawi imeɣri. Deg wannect-agi, aṭas i yemyura-nneɣ, llan kra ur ttxemmimen ara i umyaru-nni ara, i umeɣri-nni ara yeɣren aḍris. Netta ilaq ad yawi imeɣri-nni deg ufus akken ad yeddu di tɣuri n uḍris-nni, di tɣuri-s, ad yettekki ula d netta di tiddi d usartu n tektiwin. Ma yella ur yessaweḍ ara bnadem, umyaru, ad yesseddu imeɣri-agi, ad as-yeṭṭef afus, yettma amzun akken yella kra ixuṣṣen, iwumi yettaru. Hata, ama d anelmad, ama d medden menwala. Tayeḍ daɣen, di tedyant neɣ di tullist, tezmer ad d-temmes ɣef tilawt n tudert n yal ass, tezmer ad d-tawi amenṭer, neɣ anemḍer d usikel, tezmer ad d-tawi ɣef takunt, l'étonnement, takunt neɣ d asugen, ad d-tawi ɣef umezruy, tussna d usnulfu, la science-fiction, amedya n winat-is, Isaac, d arusi, yura-d aṭas ɣef la science-fiction. tussna n usnulfu, yella daɣen anadi d usekfel n tidet. Ayen umi neqqar tira ubulis. Ayen yellan la fiction policière. Yella daɣen asekti, wagi c'est un essai, d tiktiwin, ta deffir ta, ad d-nessefhem, neɣ ad d-nessegzi kra si tallit, neɣ kra n tedyant teḍra ar tigra. Amek i tga talɣa n tedyant neɣ n tullist? S umata, temgarad aṭas. Ur terkid ara, ur tesɛi ara alugen ad d-nini wagi, tagi d tullist, neɣ tagi d tadyant, tagi tettwaru, ad teqqim akken, ur tettubeddal ara. Netta ala, acuɣer? Ur terkid ara talɣa-ines. Acimi ur terkid ara talɣa-ines? Ilmend imi teqqen ɣer tallit yakk d tarakalt, la géographie, teqqen ɣer tmussni yuzzlen, teqqen daɣenni ɣer timmad n umyaru. Mačči akken yettaru umyaru i tettaru temyarut, mačči akken uran tullist di lqern wis 19 neɣ wis 20 neɣ wis 21. Tennunfa-d tullist deg winat di tmiḍiwin tilemmasin di Ṭṭalyan. Semman-as akkagi novella, nouvelle. Almi d lqern wis 19 i teffeɣ, d Irusiyen i tt-yessufɣen, i yeɛban deg-s, aṭas i yimyura i tt-yessasehlen, umbeɛd sakin tekcem ɣer Fransa, gar Irumyen. Imyura irumyen daɣen sxedmen-tt, syin akkin ɣer Legliz, mi tuɣ di Fransa, tuɣ ad taɣ di Legliz. C'est syinna i ɣ-d-kecmen nekkni ɣer tmurt Tefriqt Ugafa neɣ timura yettuhersen. Ɣef wayagi ur yeɣliḍ ara Kamal Buɛmara mi d-yeqqar belli almi d iseggasen n 70 i nebda nekkni nettaru. Ungal ur nettaru ara, ulamma d nekkni i d-yesnulfan ungal, d Apulée n Mdawruc, d afulay, lameɛna ur tekcim ara deg-neɣ di tira-nneɣ tullist neɣ ungal, almi d iseggasen n 70 d asawen. Aɣawas, tura ma d-nemmeslay akka ɣef tullist, yella uɣawas, nesɛa un plan. Yal aḍris yeḥwaǧ taɣessa-ines, yettaf akken nebɣu nɣer iḍrisen n wiyaḍ, ad naf belli yal aḍris, yal amyaru yessexdam aɣawas n tektiwin-ines, wakken ad yesseddu, wakken ad yessiweḍ tiktiwin-is i yimeɣri. Wagi, seddaɣ-d, aɣawas-agi yella deg udlis-nni-inu. Netta s umata, yal aḍris yesɛa tazwara-s, yesɛa taggara. Gar-asen, gar tazwara d taggara-agi, llan tektiwin-nni d ubruqel n tektiwin, tikerrist, neɣ asefruri n tifrat, iɛewwiqen d-yettmagar unalas, neɣ d-yettmagar uwudem-nni agejdan n uḍris-nni i nettaru. Yezmer ad iddu deg-s usefru, ad iddu deg-s udiwenni, ad yili d algam kan n wudem, d algam n ugama, neɣ ad tili d tidmi n win yettarun, limer d nekk ur ttxemmimeɣ ara akkagi, limer akkagi leflan ur d-yeqqar ara aya. Tazwart, tagnit tamenzut n tlalit-is. Tagnit tamezwarut s tlalit-is n uḍris-agi. D timli n yiwen neɣ ugar n iwudam, dagi ara d-nessekcem awudem agejdan neɣ iwudam nniḍen. Acimi? Tullist temgarad ɣef wungal, i d-qqaren imusnawen-nneɣ n tsekla, taɣawsa tamezwarut i mgaraden d tazwart-agi. Deg wungal nesɛa lweqt umyaru yesɛa, nezmer ad nessiɣzef amrar akken ad d-naweḍ s ul n wungal. Tullist neɣ tadyant, imi wezzilet, ur nezmir ara ad tt-nejbed akken, amrar akken d aɣ-yehwa, ilaq din din tikerrist, din din d awudem amezwaru d wis sin, akken ur iɛegga ara wala tmis umeɣri. Tis tnayen, tin ɣer-s, akken ad nessiweḍ s ul s tɣawalt. Ayɣer? Axaṭer wezzilet tullist. Tanqiḍt tis snat, asenquqel. neɣ amserwi n tegnit-agi tamenzut. Tullist neɣ tadyant tesɛa tikerrist-ines neɣ asenquqel n tegnit-agi tamenzut. Umbeɛd ad wen-d-fkeɣ kra imedyaten. Umbeɛd daɣen ilaq ad naru ɣef iɛewwiqen d iɛekkuren n usenquqel-agi i d-yettmagar uwudem amezwaru agejdan neɣ iwudam nniḍen. Iwudam nniḍen. Syin akkin, tagnit d anerni n wugur. Ugur-agi i yellan di tullist neɣ di tedyant, ahat yesnerni, yeslalay-d tifrat, neɣ tifrat i wuguren nniḍen. Asefruri n tegnatin n tifrat, d iɛewwiqen n tifrat, yakk d useḍfer n tifrat nniḍen. Yezmer lḥal win yettarun ad d-yettak ara, ad yettnadi ɣef tifrat, netta mačči din i tella tifrat, tifrat deg wayen nniḍen i tella, d ayen umi yeqqar s trumit l'avancée en saccadé. Tettma amzun akken tiqucac n wedrar, mi neffeɣ i tiɣilt ad d-tban tiɣilt nniḍen. Taggara n tedyant neɣ n tullist, llant tullisin ur nesɛi ara taggara. Tafeḍ belli taggara yellin, ur d-tefki ara tifrat, ur d-tefki ara ugur, ur d-tefki ara asufeɣ n uḍris-nni, neɣ n tedyant, neɣ n tullist-nni. D acu, tefka-d tikti, teqqrem kan din, d imeɣri ara tt-ikemmlen deg wallaɣ-is, neɣ d imeɣriyen, neɣ ahat d ssebba swayes ara nebdu tira nniḍen, neɣ ad nebdu aḥric nniḍen di tullist nniḍen neɣ deg wungal. Wagi d ayen icudden ɣer uɣawas neɣ le plan n tira. Wagi d-twalam akka di tlemmast, wagi i d ul-is, wagi i d tidet akk, wagi i d ṣṣeḥ, wagi i d adɣes n tullist neɣ n tedyant. Tazwara, d asemḍi kan, am akken qqaren, d aɛraḍ kan ara yeɛreḍ. Tuget n wayen nniḍen akk iḍerru deg wul-agi. Ɣef wagi i t-id-zziɣ akkagi s uqewwas-agi. Amedya, ad d-fkeɣ sin imedyaten. Amedya usikel, tuffɣa ɣer udrar. Ma ad nini yiwen yuli s aswel, amek yuli, anda yewweḍ, wwḍen s aswel, anwi d-mmugren, d acu xedmen, syin akkin melmi d-ṣubben, balak ufan dinna medden nniḍen kemmlen daɣen, amyaru yura-d fell-asen, balak yemmuger-d d afrux, balak yemmuger-d d medden. Llant tegnatin, tiktiwin nniḍen i d-ilulen dinna, swayes ara yecreh imeɣri-nni. Amedya wis sin, asekfel n tidet, amedya, ibellireǧ deg uḥebbas n teqṣebt. Ma yella yiwen yebɣa ad yaweḍ ar teqṣebt, s aḥebbas-nni n teqṣebt, ad yaf belli yufa ibellireǧ ama deg waman, ama ibedd, ama yemmut. Syin asiger, as-ixdem tiferriwin i uḍris-ines, akken ad d-yefk ssebbat neɣ tidet, u ad d-yessekfel acu d-yewwin ibellireǧ-nni deg waddad-nni-ines, neɣ di liḥala-agi yella akkenni, ɣer teqṣebt. Ulamma neẓra belli mačči aṭas ibellireǧen i nesɛa yettɣimin, ttruḥun s aḥebbas, tuget deg-sen ttɣimin di temdinin, ttruḥun s isaffen, bṣaḥ deg uḥebbas ala. Sakin, wagi d amedya kan. Akken ad usefruri uɣawas-agi. Umbeɛd ad d-sfehmeɣ tazwara-agi akked taggara-agi, mačči ur ɛdilent ara. Di sin imedyaten-agi, asikel s adrar, tuffɣa s adrar, nebda seg wass amezwaru, aḍris ibeddu anda akken yebda tikli n usikel n tuffɣa-nni, alamma yewweḍ s adrar, syin ad d-yuɣal. Wagi yedda tiddi n tira, tiddi n tikli. Deg usekfel n tidet, timendeffirt ad d-yebdu tazwara-nni, d acu-tt? Timlilit akked ubellireǧ-nni. D acu, mi ara iteddu ar zdat, ad nteddu deg wul usekfel n tidet-agi, timendeffirt nettuɣal. Akken ad nẓer acu d-yewwin ibellireǧ-agi ɣer dagi, acu d-yewwin s addad-agi, ma yedder neɣ yemmut, acimi i t-yufa akkenni, hata, ad nuɣal ansi i d-yewwi, balak yezmer ad naf, ad nsekfel tidet belli d fad i t-id-yewwin, neɣ d taruẓi i yerreẓ, neɣ iruḥ-d ar din, yeɣreq deg waman, yemmut. Hata. Donc, mačči yiwet n tnila i sɛan tiktiwin, n tullist, deg unadi ɣef tidet, deg umedya, yakk d usekfel, yakk d usikel. Arraz ussnan n Bulifa i tesker Tiregwa akked Tiddukla n Uselkim n Fransa, Association of Scientific and Elaborate Knowledge for Living Smart. Tiddukla d-yezgan deg Fransa, iwumi ddur-is di usnerni n tussna, s usuddes n yisaragen ussnanen. Si Ɛmar Usɛid Bulifa ilul di tmurt n Leqbayel di useggas n 1865, yemmut deg 1931. Aselmad amezwaru n teqbaylit. Yettwasleɣma deg uɣerbaz alemmas n uswir alemmas deg useggas n 1990 di Buzerriɛa, Lezzayer tamaneɣt. S yisem-is d aselmad, sakin d anemhal n uɣerbaz, yesselmed acḥal n tsuta. Amusnaw, yella yessen taɛrabt, tafransist, d tutlayt-is taqbaylit taneṣlit. Amaru, yeǧǧa-d iqeddicen yesɛan azal ɣef yidles d tsekla taqbaylit. Amusnaw n tmetti, ethnographe. Yeɣra, yerna yessefhem-d ansayen, timetti, d tgemmi n Yimaziɣen. Aselmad. Aselmad n teqbaylit amezwaru, yettwasleɣma deg tesdawit n usileɣ n yiselmaden. Yexdem i usegmi akked usiweḍ n tmusni. Ameɣnas adelsan. Yettekkan deg useḥbiber d usnerni n tutlayt d yidles n tmaziɣt. Amezwaru, leqdic-is yettwaḥseb gar imezwura n tiwsiwin tussnanin i taẓrawt n teqbaylit d tsekla timawit tamaziɣt. Arraz Ɛmar Usɛid Bulifa 2025 yettwafk s tallelt n Tiddukla Aselkim n Fransa. I Massa Samia Saɛd Buzefran s wedlis-is Amawal d tsenselkimt. Di tzeqqa-agi n le CNAM, Conservatoire National des Arts et Métiers, anda sɣareɣ yerna ttnadiɣ deg wannar-agi iselkimen, i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt i tdukla Tiregwa i yi-d-ifkan arraz n tussna, arraz-agi meqqaren n Bulifa. Ɣas ma ur ttqellibeɣ ara ɣef warrazen, arraz-agi d leqder i leqdic-agi xedmeɣ, leqdic-agi i teqbaylit, mačči kan leqdic i nekkini, ihi arraz-agi tefkam-t-id i teqbaylit. Ihi tanemmirt daɣen i tdukliwin i d-iɛawnen dɣa i d-ifkan afus n tallalt i tdukla-agi Tiregwa, d wid ladɣa s tedrimt, am Yazid Ǧerbib, imi ttceggiɛeɣ azul aḥmayan, imi akken i d-neɣra di uɣerbaz ijenyuren n Wad Smer. Tanemmirt daɣen i Racid n At Ɛli Uqasi, imi i d-isekfal akk wid iqeddcen ɣef teqbaylit, deg udles neɣ di tutlayt taqbaylit, yettak-asen awal, yettak-asen asawaḍ i wigad iqeddcen ɣer akken i d-nniɣ ɣef teqbaylit, d wid iqeddcen daɣen i tutlayin timaziɣin d udles amaziɣ. Tanemmirt-nwen. Aḥric wis sin, nnig uɣawas-agi, llan iwudam. Iwudam-agi yezmer ad yili d aɣersiw, yezmer ad yili d amdan, yezmer ad yili d tikti kan akka. Yella uwudem, yal awudem s twuri-ines. Ur yezmir ad yili uwudem ur yettekka ara, neɣ kan akka d aɛeddi d-iɛedda daxel n uḍris. Yella imezgi, yella imexḍi. Imezgi d win yezgan di tedyant-nni, yettekki di tedyant, twala, yella imexḍi, am win ad d-iɛeddin kan akka, d aɛeddi kan akka d lexyal, neɣ d, axaṭer yewwi-d ubrid syenna, neɣ yedda-d kan akka tiddi. Ɣas ma ula ma iban ara, ma d-nmeslay ad nini iteddu di temdint, llan lɣaci, lɣaci-nni llan deg uḍris, llan di tilawt-nni i d-yettaru akkenni, d acu, d imexḍa. Ur banen ara, u yernu yezmer ad ten-yekkes bnadem, bla ma ibeddel kra i wayen akken i yexdem uwudem imezgi. Tella daɣen awudem n uḍris yettnadin ɣef tifrat. Deg uḍris-nni, yella yiwen ad d-yawi, ad d-yaru fell-as umyaru belli yufa-d ibellireǧ-agi. Syin akkin ad tafeḍ aql yeḥwaǧ ṭṭbib, yeḥwaǧ ṭṭbib iɣersiwen, akken ad s-d-yaf, ad s-d-inadi tifrat, neɣ akken ad s-d-yerni, ad s-d-yefk tiktiwin n wayen i ilaq ad t-yexdem. Neɣ awudem-nni ad d-islal uguren nniḍen. Mačči kan am win ara yalin s adrar, netta ad iruḥ akken ad yecreh netta d twacult-is, ad d-yemmager dinna yiwen awudem nniḍen ara s-yesxerben akk tagnit, ad yendem akk ɣef rrwaḥ-nni i iruḥ. Ɣef wayagi i d-nniɣ akkagi, yella wudem ad yettnadi ɣef tifrat, yella wayeḍ yeslalay-d ugur neɣ uguren. Am akken llan daɣenni wigad yezgan gar-asen, gar imezgi d imexḍi, llan d iqeffafen. Ad tafeḍ llan am akka lɣaci-agi ma iteddu di temdint, lɣaci i d-yettɛeddin akken, d iqeffafen kan akka, ddan-d kan akka pour la décoration. Wagi d iwudam. Deg wudam-nni yella, di tira n uḍris, yella unalas. Analas d netta i d tigejdit akk n wigad-agi akk merra. Ayɣer? Axaṭer yezmer ad yettekki, netta ad yesselḥuy tiktiwin, netta yesselḥuyen iwudam-agi. Yezmer lḥal ur yesselḥuy ara, ur yettekki ara akk. Analas amezwaru d analas inigi. Wagi d win yettekkin, yella, yeḥḍer, yura-d aḍris-nni ideg yettekki netta s timmad-is. Tuget deg iḍrisen-agi, aṭas bab-is, analas-agi neɣ win d-yettarun neɣ awudem, yettmeslay-d ɣef yiman-is, nekk, nekkni, nekkenti. Analas n tiṭ, wagi am uneɣmas, d win i d-yuran ɣef wiyaḍ, yedder yid-sen, yeḥḍer dinna, yella yid-sen, d acu yura-d fell-asen, amzun akken ur teɛni ara temsalt, am uneɣmas mi ara d-yaru ɣef kra n tedyant. Yella daɣen unalas udrig. Analas udrig-agi d aberrani ɣef uḍris. Ur yettekki ara akk daxel, ur yettekki ara, ur teɛni ara akk temsalt, ur yeddir ara yid-sen. D acu? Yemmeslay-d fell-asen d udrig. Imedyaten, Tawrirt yettwattun, tessnem-tt akk, la wigad iwalan asaru-nni neɣ mi ɣriɣ. Meqqran d analas, netta i d-yewwin, netta i d-yemmeslayen ɣef tedyanin yeḍran di tesga, i yeḍran yid-s, i yeḍran d warrac-nni n taddart. Maca d Dda Lmulud i d-yuran. Dda Lmulud dagi yura-d kan, ulamma nefhem nekkni belli d netta i d analas, mi d acu yefka tawuri-agi n unalas i Meqqran, d netta i d-yettmeslayen ɣef wungal ma ihwa-yawen, ɣef wayen ineḍruyen-nni n wungal. Amedya wis sin d Lwali n Wedrar n Belɛid At Ɛli. Wigad yeɣran ungal-agi, ad yaf llan deg-s sin yiwudam. Yella Belɛid s timmad-is, axaṭer yemmeslay-d ɣef yiman-is netta, yemmeslay-d d nekk, iteddu ɣer ssuq n lexmis akken ad yemmager waraz, neɣ akken ad inadi ɣef waraz d-yemmeslayen ɣef uɛessas-nsen, ansi d-yekka d wansi d-iruḥ. Yemmuger-d analas nniḍen, wagi qqaren-as Sliman, yemma-d yefka-yas nnuba, yefka-yas awal i Sliman-agi, d Sliman i d-yeḥkan, d Sliman i d-yewwin, d Sliman ma ihwa-yawen i d-yessawḍen tidyanin-nni n Bu Leɣṭuṭ, amek i yebda, amek i d-yuli, ad d-yewweḍ d lwali n taddart-nni, ttuɣ isem-is. Akka. Dagi ad nefhem belli Belɛid yura-d ɣef yiman-is, yura-d deg umkan n Sliman. Dagi sin inalasen i yellan, mačči yiwen. Hata. Sin akin, tiddi n tira. Wagi tura aql-aɣ deg uḥric. Aɣawas, iwudam, analas, tura tiddi. Amek ara teddu, amek ara yeddu uḍris, amek ara ddunt tegnatin neɣ ineḍruyen deg uḍris. Ma d tilawt, ad d-yaru aḍris, umyaru neɣ tamyarut, am akken myezwarent tegnatin di tilawt. Deg umedya i d-fkiɣ llinna, asikel s ayen isem-is, s aswel, iban win ara d-yarun fell-as, ur yezmir, yezmer ad d-yaru, ad t-id-yaru, tuget ad d-arun belli amek i bdan, wamek i wwḍen s aswel, d wamek i d-uɣalen. Yeḍfer tilawt. Amezruy d usmekti. Mi ara yesked bnadem ad d-yaru tullist neɣ ad d-yaru aḍris ɣef wayen iɛeddan, ɣef wayen yezrin, ad t-id-yaru s tegnatin n wass-a, n tallit n tura, ɣef tegnatin i iɛeddan. Acuɣer dagi? Acu i yemxallafen? Dagi ad d-yaru, tikwal, ad d-yaru s tmussni n wass-agi ayen yeḍran zik. Sya ɣer da ad d-yefk ṛṛay-is, ad yini akk nekkni akkagi am ass-agi, ur nxeddem ara akkagi. Xaṭer, ayɣer? Xaṭer n wass-agi keččini, n wass-agi kemmini. Ɣef wayagi, ma ad d-nawi ɣef umezruy, win yettarun ilaq ad iger tamawt belli ur yezmir ara ad yefk azref i yiman-is akken ad yeḥkem fell-asen ɣef wayen iɛeddan, ɣef wayen, tegnatin-nni umezruy, s tegnatin n wass-agi. Xaṭer yuzzel lweqt, tuzzel tmussni, aṭas i ibeddlen, balak tbeddel ula d tarakalt ɣef wayen yettarun. Tiddi daɣen yezmer ad tili d asirem, d imal, d asugen, d ayen ur nelli ara di tilawt, mazal ur yeḍri ara. Ad t-id-yaru umyaru neɣ temyarut, ad d-yaru tignatin ara yeḍrun deffir n tallit n tura. Yettma ad s-yefk, tura akkagi, ad s-yefk udem i uneḍruy neɣ i wudem ara d-ilalen neɣ ara yeḍrun, ara yilin sya ɣer zdat, bla ma yedder-it, bla ma yeẓra-t, bla ma yella wansa d-yewwi tamussni-nni uzekka. D acu? Ad t-id-yawi d asugen, s wallaɣ-is kan, ɣef wayen ara yeḍrun, ɣef wayen ara yilin sya ɣer zdat. Tiddi nniḍen, d asmezger. Ad d-nawi, ad d-yawi umyaru neɣ ad yezger, ad yegdel kra n tegnatin. Ad yezger i kra n tegnatin. Ad tt-id-yefk taḥawact, d acu mačči taḥawact. Amzun akken ad d-yemmeslay ɣef kra ineḍruyen, mačči yakk, kra kan. Seg wayen yeḍran akk merra, am tedyant-agi i Bellireǧ, yezmer ḥal ad win ad d-yarun fell-as, ad yezger akk ayen ssebbat neɣ ayen iḍerrun imir-nni, ad yezger ayen yettwali imiren, ma llan wigad i iḥeḍren, wigad ur neḥḍir ara, ma yella acu s-d-yenna yiwen dinna mi yettwali. Aṭas yegdel akk wigad i s-yezzin, akken ad yemmeslay kan netta d wayen yettxemmim ɣef Ibellireǧ-nni i n-yufa deg uḥebbas. Ɣef wagi ad yesmezger. Ɣas akken win akken ay yeɣren akken, ad yaf belli, ad yaki belli llan yid-s medden. Tella yid-s yemma-s, tella yid-s yelli-s, llan wigad d-iḥebsen nniḍen yufan medden dinna. Ur isteqsi ara akk wigad-agi, yesmezger fell-asen. Yekkes-asen tamussni-nsen deg uḍris. Akken ur ttekkin ara. Tiddi nniḍen, d asiwzel d uḥiwec. D aḥiwec kan akka ad d-iḥiwec tignatin, u wagi ladɣa ma nettwali-t deg iɣmisen, wigad yettarun les billets, ad tafeḍ d kra n wawalen kan, ad d-ismezger akka ciṭuḥ, ad d-issiwzel tignatin-nni, wakken kan ad taweḍ tekti taḥerfit, tamecṭuḥt, bla acebbeḥ-nni akk n waṭas. Hata, dagi s tewzel, yezmer ad d-yawi tagnit, tullist neɣ tadyant, neɣ ad d-yawi aḍris-is ɣef kra s usiwzel kan. Yeẓra belli ad yeddu, yezmer ad yesnerni deg-s, d acu yefka-t-id s tewzel. D aḥiwec. Ar tigra, tura kul yal yiwen nniɣ-awen-t-id. Ulac di tmussni i d-ḥewceɣ akka deg internet, di tmussni-inu, deg wayen ɣriɣ, deg wayen seqsaɣ merra, tullist neɣ tadyant ur tesɛi ara ṭṭabeɛ, ur tesɛi ara aɣawas-ines deg yiman-is. Iteddu ilmend n tmussni n umyaru, ilmend n tmetti d wayen tessaweḍ di tmussni, ilmend n tussna d wayen tessaweḍ daɣenni, ilmend n wallalen i ɣer tessaweḍ tsekla. Nniɣ-awen-d amedya, Afulay yesnulfa-d ungal. D acu ungal n tmaziɣt i d-yernan deffir-s d win n Lwali n Wedrar. Ur nɛeb ara deg-s, neqqim kan deg tmedyazt-nni akked tmucuha. Nekkni ur nerni ara s ayen nniḍen. Almi d lqern wis 19 i d-yef, lqern wis 16 di Ṭalyan, almi lqern wis 19 i d-nulfa wudem-agi, talɣa-agi n tullist, neɣ n tedyant di Rrus. Syinna, Tennerna-d s umbaddel, s ubruqel n tmussniwin d tsekliwin merra, yekcem ar Fransa, yekcem ar Legliz. Taggara. Taggara teqqen s acu, d acu? Nniɣ-awen-d llina, zewreɣ-awen-d awal, llant tullisin neɣ tidyanin ur nesɛi ara taggara, ad tili taggara, ad teqqim ad tkemmel deg wallaɣ n win akka imeɣri. Ur s-d-yettak ara umyaru i yimeɣri tifrat neɣ ur terri ara tmara. D acu llant, yella wanda ttaken, llan imyura d-yettaken tifrat i tedyanin i d-wwin. Taggara tezmer ad teqqen ɣer uḍris s timmad-is neɣ ɣer tegnit tagejdant. Belliraj nufa-t-id ɣef yiri uḥebbas. Taggara ad d-yaru fell-as walbeɛḍ, sakin ad d-yemmeslay fell-as, wa d-yini belli ha-t-an acuɣer i Belliraj yella dinna neɣ acu yeḍran yid-s. Ay d-yefk taggara-s. Neɣ ad d-yesmekti deg-s tazwara. Ad d-yesmekti d acu yeḍran, d acu i ɣef i d-yewwi awal, d acu i ɣ-t-id-yessawḍen. Nɛedda-d akk si tazwara, tiddi-nni akk merra i d-nelḥa ul n tullist neɣ n uḍris, newweḍ ar taggara wakken ad d-nesmekti tazwara s timmad-is. Neɣ yezmer lḥal ad tili texḍa akk aḍris, texḍa akk tiktiwin-nni, d kra n ulgam, neɣ d awudem i f ad d-yemmeslay, neɣ d tidmi n umyaru ara d-yefk. Limer d nekk mačči akkagi, limer akka, limer seqsaɣ, limer nruḥ, ad d-yefk tidmi-ines, neɣ adiwenni, neɣ d asmekti kan akka, d asekti. C'est un essai. Ad d-yefk tikti-ines, amek i tt-yemsel. S tewzel, ilaq i usentel ɣef tullist-agi neɣ tadyant, ilaq-as asentel d tektiwin, laqen-as iwudam, laqen deg-s analas, ama yettekki ma ur yettekki ara deg ineḍruyen n tedyant, tiddi, tlaq tiddi n tedyant-nni neɣ n uḍris-nni neɣ n tektiwin, tlaq daɣen taggara, taggara deg ufus n win yettarun. Tezmer ad d-yini taggara nekk ur tt-id-ttakeɣ ara, taggara-inu d tinqiḍt-nni taneggarut, tini taggara-s. Neɣ ad yessefruri s kra n wawal am akka d-nniɣ akka i usawen-agi. Daɣen, yal asentel ila tiktiwin. Ur nezmir ad d-nemmeslay ɣef tegnatin, tiktiwin n wass-agi, ur nezmir ad nefk tiktiwin n wass-agi i uneḍruy yellan deg umezruy, sin leqrun neɣ tlata leqrun ayagi. Ur nezmir ad nefk ayen d-yennulfan tura i wayen yellan zik. Ur nezmir ad d-taruḍ ɣef zik s wallalen n tura. Ur nezmir ad nemmeslay ɣef lqern wis 19, ad naru aḍris ɣef lqern wis 19, ɣef tuddar, ɣef temdinin, kullec, u ad nemmeslay ɣef uselkim. Ulac-it lawan-nni. Ila tiktiwin-is. Ila tarrayt n tira. Yal asentel yesɛa, yeḥwaǧ tarrayt n tira-ines, wakken ad yessefruri, acuɣer? Wakken ad yessefruri tiktiwin, i wakken ad yeṭṭef afus i umeɣri-nni ara uma yeɛǧeb weḍris. Daɣen, yella useḍfer n tegnatin. Mi ara tili une logique, mi ara tili, ilin mqadwant tegnatin, deg umeɣri ad yefhem belli kini, ah, wagi atan yettaṭṭaf-iyi afus, wagi atan yemmal-iyi. Ta daɣenni, wagi, asentel ila taɣawalt n yineḍruyen. Aṭas dagi, iselmaden-nneɣ ad iyi-semḥen, llan kra iselmaden tettun taɣawalt n yineḍruyen. Tikwal, qqareɣ iḍrisen, ama d ungalen, ama d tullisin, ad afeɣ belli kra n tegnatin yezzuɣer deg-s tamrar, deg ulgam, deg wawal f ayen i yezzin i tedyant-nni, d wayen i d-ihegga tedyant-nni, yezzuɣer f amrar-ines. Di kra n tegnatin nniḍen, ineḍruyen nniḍen, ad tafeḍ ad yessiwzel amzun akken ad aɣ-yekkes, nekkes s timmad-iw d imeɣri, ad yekkes lebɣi-nni, bɣiɣ ad yennerni, bɣiɣ ad yennejbad ugar. Donc, dagi umi qqaren la vitesse de lecture neɣ d'écriture. Taɣawalt n yineḍruyen neɣ n tira n uneḍru. Ma yefka-yi-d wezzil, amzun akken iɣawel iḥar ad isellek deg-s. Bṣeḥ ma yejbed aṭas, Dɣa s welgam d usefru neɣ ayen nniḍen, ad yennejbad s lebɣi-s. Wagi d amyaru ad yettarun. Mi d acu, nettwali, nettaki-yas. Nettaki, llan kra ineḍruyen, smenyifeɣ limer d-yerna, limer d-yejbed amrar-nni-ines, akken ad d-yefk tiktiwin nniḍen, ixuṣ waya, limer bɣiɣ ad d-yaru ɣef waya, bɣiɣ ad d-yernu, lukan i d-yenni d acu yellan deffir, acu yellan zdat, d acu yellan, bɣiɣ ad yennejbad uḍris-nni. Ha-t-an, tigi. Wagi d ayen yeɛnan tira. Tura ad d-nemmeslay ɣef usemḍen yakk d uskazal. D wagi i d ṣṣeḥ, ma ihwa-yawen, wagi i taggara, neɣ mačči, wagi i taṣeddart nniḍen i yettraǧu win yuran. Ma ifukk-it, yesseɣta-t, iɛawed-as timuɣliwin, iɛawed yefka tiɣra n wiyaḍ, yewwi-d tiktiwin anda nniḍen, ibeddel-asent neɣ yesnerna-tent. D tagi i d takkayt neɣ taṣeddart i ttraǧun akk imyura. Am win yettraǧun ad d-yesnulfu taɣect, yettraǧu ad tt-id-yesɛeddi deg usayes neɣ deg walbeɛḍ imaṭṭafen, wakken ad iẓer ma teɛjeb i medden neɣ ur teɛjib ara. Dagi ara nẓer. Asemḍen n tira d aktazal neɣ d tasleḍt s tfelwit n tuqqniwin. Tafelwit-agi n tuqqniwin laqent. Wakken nefk azal i yal tuqqna, mbeɛd ad d-sefruriɣ d acu-tent akk tuqqniwin-agi. Yal tuqqna temmal azal neɣ tessegmaḍ aḥric si tira n uḍris. Yal tanqiḍt, cfut mliḥ, yal tuqqna, mi ara xtareɣ yiwet n tuqqna ad tt-waliɣ, ad tt-ɛasseɣ deg uḍris-nni, tinna i fkeɣ azal. Deg umedya, mi ara ɣreɣ aḍris, ad muqleɣ tikti s umata. Ad waliɣ ma yeɛǧeb-iyi wagi. Ad s-fkeɣ azal. Ma yelha, diri-t, d alemmas, neɣ ur iwulem ara. Ma ɛusseɣ tajerrumt, kenwi s inelmaden txeddmem-tt tagi, tajerrumt, ad iban anda llant tuccḍiwin. Ma yella di tseftit, neɣ di tirawalt, neɣ di tseddast timmad-is. Hata, donc, tigad-agi i fa ad ɛasseɣ, zemreɣ ad ɛasseɣ ɣef tiyaḍ daɣen. Mi ara nesked s usefruri, asentel s timmad-is d aḥric. Talɣa n uḍris d aḥric. Tawsit n tira d aḥric. Beṭṭu n tiseddarin neɣ d ixfawen d aḥric nniḍen. Asuddes n tektiwin d umcubbek-nsent d aḥric. Tugniwin d tesnukyest d aḥric. Alamma d talɣa n usiẓrig. Teḍra-yawen merra, ad truḥem ar temkarḍit neɣ ad truḥem ar tnedlist, ad ddmem akkagi adlis, tebɣam ad t-id-taɣem, twalam, ad twalim isem n umyaru, ad twalim azwel n udlis, ad twalim ccbaḥa, ad twalim acḥal tadilt-nni-ines ma tecbeḥ neɣ ala, ad teɣrem tadilt tis rebɛa, twalim annect-agi d acu-t? Annect-agi yettak azal, ma dduɣ ɣer zdat ɣreɣ neɣ ala. Mi yeɛǧeb sufella, ad nmuqel kra n yeḥricen, kra n yixfawen, ad nwali amek yura, amek yeɣra, ma yella d asentel i bɣiɣ ad t-sɛuɣ, ad t-id-aɣeɣ. Neɣ ma yella asentel-nni ssneɣ-t yakan, hata. Donc, tigi akk merra, timecṭuḥin d asefruri n uskazal-agi. Yal yiwen d acu i ixeddem. Yal yiwen d acu yettak d azal, wakken ad yessken i umyaru amek yettwali tuqqna-nni deg uḍris-nni neɣ deg udlis-nni i yura. Akk timitar n usemḍen d usenqed. Akken ma llan akk iḥricen-agi, llant akk d timitar n usemḍen. Yal tuddsa ur zmirent ara ad sxedment, ad smersent akk ismawen-nsent, tuqqniwin yellan di ddunit ɣef uḍris, neɣ ɣef tullist, neɣ ɣef tedyant, ɣef uḍris yuran. Yal tuddsa tettextiri-d kra, 5, 6, 10, 11, 12, 15 n tuqqniwin, balak ad ilint rebɛa kan n tuqqniwin si tuqqniwin-agi, akken ad tefk aktazal neɣ ad tesleḍ aḍris-nni. Yal tuddsa n temzizzelt d amek i tessemḍan ifarisen n yidles. Ifarisen n yidles S umata, ama d tizlit, ama d amezgun, ama d ungal, ama d taklut, ama d ayen nniḍen. U llant tuqqniwin i icerken ifarisen-agi. Nekni d ayen yuran i d abrid. Rnu, yal afaris yesɛa tuqqniwin-ines. Kra si tuddsiwin-agi, nekni ayen i aɣ-yeɛnan, tullist akked wungal, tella, ila Udrar n Fad, yal aseggas slalayen-d timsizzelt-agi s yimyura, ttaken arrazen i tullist, asefru waqila, akked wungal, ma ur cfiɣ ara, f tefruyin. Yella daɣen HCA, arraz uselway, yella Artissimo-agi, yennulfa-d kan melmi, wagi d wigad yettekkin deg warraz-nni Muḥemmed Dib, i d-yesnulfan wagi, d iseggas-agi i yebda ɣef tullist. Yella daɣen ilindi nebda s ungal amaziɣ di BRTV. Yella Asya Ǧebbar daɣenni, yessuddus-d akka timzizzliyin ɣef wungal i yimyura s teqbaylit, s trumit, s taɛrabt, s teqbaylit, s tmaziɣt, lla daɣen Tiregwa. Am akken daɣenni yella warraz-agi n Muḥemmed Dib. Ha-t-an wigad yellan akk ar ɣur-neɣ di tmurt n Lezzayer. Ẓriɣ belli llan anda nniḍen, di tmura nniḍen, wigad wigi. Ad nebdu kan s usefruri, yiwen warraz kan. Walaɣ ina tuqqniwin i ixedmen Muḥemmed Dib, qrib am tigad-agi deg isem-is n Tregwa. D acu nitni sɛan 10 tuqqniwin, mačči tmanya. Tiregwa tefra-tt d ṛṛay seg 2013. Tmanya tuqqniwin i skaden di tullist. Ama d taɣara di tsekla, ama d amaynut di tira, asentel akked tikta, tuqqna di tuddsa n tira, ilugan, ama d tajerrumt, taseddast, taseftit, wigad-nni akk merra, taɣara n tmeslayt, kan neqqim dagi ad nawi akk fell-as awal yiwet yiwet. Yella iwalnuten, awalen imaynuten, tikwal lhan, tikwal di tmaylin aṭas, ssaẓayent taɣuri, ma yili drus, balak drus aṭas. Tlaq tecṭuḥ n tlemmast deg wawalen-agi, yuza xaṭer imeɣri yeḥwaǧ ad tili tekti, tekcem allaɣ-is s tɣawalt, wakken ad yeddu di tira. Ma yella yal awal ad yeddem amawal neɣ ad yeḥbes, ad yesmuqul d acu ad d-yini s wawal-agi, ad taẓay taɣuri, yezmer ad tixer, ad yerwel ɣef tɣuri-nni. Tella daɣen taɣara n tesnekda, amek wagi, imyura-nneɣ greɣ-as tamawt seg 2013 ar dagi, n tullisin, imyura n tullisin, ur ttaken ara aṭas azal, mačči aṭas i deg-sen i yettaken azal i waggazen, i uqeṭṭeb, ayeffus, ẓelmeḍ, tbeṭṭu tiseddarin, wakken ad yecbiḥ, temɣer usekkil, tikwal snat, tlata, temxalaf tira si tseddart ɣer tayeḍ, neɣ malak d lmas n tseddart. Ad wen-d-fkeɣ yiwen umedya, seddaɣ-t-id deg udlis-agi, Tisurifin ɣer tira n tullist. Ufiɣ taseddart deg-s 100 wawalen, ala yiwet n tenqiḍt i yellan. Ttwehhimeɣ acu n nnefs-agi swayes ad d-ɣreɣ 100 wawalen s yiwet n tneqqiḍt di taggara. Yerna mačči d asartu neɣ amek, ad d-nini ur yebḍa ara, wakken ad yessishil nnefs. Yiwet n tefyirt yesɛan 100 wawalen, ad taẓay ciṭuḥ ɣef imeɣri. Wagi greɣ-as tamawt. Di tuqqniwin-agi i tmanya, llan wazalen seg ulac, seg ilem, alamma d xemsa. Ilem ad yili yexḍa. Ɣliɣ-d, ɣriɣ kra yeḍrisen anda d tamacahut i d-yura bnadem s teqbaylit, win d-yuran s teqbaylit, neɣ d asekti, tasekti akked tmacahut, ur unmen ara, ur kcimen ara di tullisin n tedyanin. Ɣef wayagi, ilaq ad neggar tamawt, nekkini ur ttakeɣ ara, ur zmireɣ ad s-fkeɣ azal, Imi d tuqqniwin n tullist, mačči tuqqniwin n tmacahut neɣ n usekti. Asekti ad ikcem di tfelsaft. D wayen yettxemmim bnadem, d wayen yettxemmim. Balak yesɛa lḥeqq, ur yesɛi ara lḥeqq, balak ad nemǧadal ɣef kra n usefruri deg-s, d acu mačči d tullist. Hata. Sakin, seg 1 alma d 4, ama ur yeqqin ara, ama ixuṣ, ama d alemmas, ama yelha, neɣ i 5 igerrez akk. Hata. Ma nesked akkagi ɣef udem n tfelwit-agi, tmanya tuqqniwin, ma yili bnadem, amyaru, yura tgerrez di kullec, ama di tjerrumt, ama deg uqeṭṭeb, ama di tira, ama di tektiwin, ama deg usebruqqel, akken kem-yeɛjeb, ad yeɛjeb i yimeɣri. 5 di 8, 40 tneqqiḍin ara yawi. Nekk deg wayen di tirmit-agi-inu n tɣuri n tullisin i d-tettheggi Tregwa, tbesdit Tiregwa, tuget neɣ talemmast, ma yehwa-yawen, talemmast attan gar 30 d 35. Ad nini gar 25 d 35 n tneqqiḍin i ttwaliɣ di tira-agi n tullist. D acu, llan kra ttawaḍen arma 37, ttawin arrazen, bien sûr. Llan wiyaḍ ur ssawaḍen ara. Ayɣer? Axaṭer, am akka d-nniɣ akkagi, yella si lexṣaṣ, ama di tira, ama deg uqeṭṭeb. Ma fkiɣ-d kra si lexṣaṣ-agi, neɣ tiwsatin n tuccḍiwin s umata, wagi d ṛṛay-iw kan nekkini, axaṭer gar imezzurfa-agi llan wiyaḍ, awufan ula d nitni yal aseggas ad d-awin daɣen i tirmit-nsen akken ad mmeslayen d yimyura. Tagi deg tirmit-inu akken ttwaliɣ nekkini. Tuget n tuccḍiwin, llant ilugan n tirawalt, llan ilugan n tirawalt ur ttuqadaren ara, deg umedya, gar a akked e. Ffɣeɣ akked ffɣeɣ mačči yiwen-is. Yella wanda a yesɛa azal-is, e, ilem yesɛa azal nniḍen. Mi ara nbeddel wa s wa, anamek n wawal ad ibeddel. Tirawalt daɣen, teswaɛin tira n umyag, ma yili yeqqen, ma yili yeqqen-d ɣer-s umqim nniḍen. Tigi akk d kra imedyaten, seddaɣ-d kra deg-sen di tsurifin-agi ɣef tira n tullist. Llan daɣen tajerrumt. Tikwal, medden ur ttaken ara azal i tjerrumt. Ayɣer? Ttarun am akken heddren, am akken ttmeslayen. Netta, di tira, alugen ilaq ad yettuqader. Tajerrumt-agi, i swayes ara yefhem, i swayes ara yegzu, i swayes ara iɣer, i swayes ara nejbed imeɣri akken ad yeddu deg uḍris-nni i d-nettaru. Tanfalit, tira n tekti. Llant kra n tenfaliyin mačči nneɣ akk. D ayen umi qqaren s trumit le calque. Ad tt-id-yaru s teqbaylit, d acu nettat tebna lebni n trumit neɣ lebni n taɛrabt. Win yuɣen tanumi yeqqar, ad yaki belli mačči d ayla-nneɣ. Mačči akka i neqqar di teqbaylit-nneɣ, neɣ di tmaziɣt s umata, neɣ mi ara nseqsi imɣaren-nneɣ, ur ttfehmen ara, ur ẓerren ara amek, ayɣer akka tebna akkagi. Amzun akken yeskerfes tanfalit-nni. Semḥet-aɣ dagi. Tuccḍa tis rebɛa, tagi taggayin n tuccḍiwin yellan, aqeṭṭeb n uḍris am akka d-nniɣ akka llinna, di tɣara n tesnekda, ilaq ad ilint tama tayeffust, tama tazelmaḍt, wa aḍris ad yebḍu tiseddarin, ilaq ad tiktiwin ad ilint mqadwant, ilaq ad ilint d azrar. Si tazwara alma d taggara, seg usekkil amezwaru, neɣ awal amezwaru, ama d awal aneggaru deg uḍris, ilaq ad ilin sɛan, ayen ad mis cwiṭ n leɣri ara ijebden imeɣri-nni akken ad yeṭṭef alma d awal aneggaru, akken ad yegzu tiktiwin, akken ad nessiweḍ, akken yessiweḍ umyaru tiktiwin-is ɣer imeɣri. Ur ad tettum belli imeɣri ur yeddir ara tallit neɣ awalen neɣ axemmem n win yettarun. C'est une reconstitution i ixeddem. Mi ara iɣer akken ad ibeddu, ad yessalay taḥjurt, taḥjurt, akken ad yegzu d acu i yebɣa ad d-yini umyaru-agi. Tifrat-is d acu? Tifrat ɣef tuccḍiwin-agi. Tifrat-is, tasiti di tmusniwin n tussna. Ulac tawuri di ddunit-agi, ama i uxeddim, ama i tɣuri, ama i uselmed, ama i wayen nniḍen, anda ulac tamusni, tussna. Ilaq bnadem, ama di tira, ilaq bnadem ad iruḥ amyaru, ad yesseqdac allalen yellan n tmusni. Llan wigad, llan iselmaden n tsekla, ifen-iyi tamusni di tsekla, ifen-iyi di tjerrumt, ifen-iyi deg usuddes n tira. Ifen-iyi, sɛan tirmit meqqren. Annect-agi akk merra d tamusni n tussna swayes zemreɣ nekk d amyaru amecṭuḥ ad snerniɣ timusniwin-inu. D annect-agi i yettaken udem neɣ talɣa i winna isem-is, i uḍris yuran. Tifrat-is d tasitit. C'est le complément, c'est le perfectionnement. Almad n ilugan n tjerrumt akked tseddast. Ar tura, wigad yettarun tarumit ttaken i usdawan yeɛban tajerrumt, yeɛban taseddast, wakken ad ɣren iḍrisen-nsen. Imyura imeqqranen di ddunit, sɛan wigad i sen-yesseɣtayen, sɛan wigad i yessenteqden neɣ i yesseɣtayen iḍrisen-nsen. Tikwal d nitni i yettruḥun, ɣas ruḥen ad ɣren, llan wayen i sen-yettensaren. Aqeṭṭeb n uḍris, ayen umi neqqar s trumit la typographie, la typographie d waggazen, beṭṭu n uḍris, tiseddarin, tifyar, d waggazen-nni merra, laqen akken ad d-iban belli tikti-agi akka i tt-bɣiɣ, u akkagi i ilaq ad tt-yefhem, akka ad tt-iwali imeɣri. Wigi d ayen yellan di ddunit merra, d imaɣraden akk, d imaɣraden. Taɣuri n yiḍrisen n wiyaḍ. Ilaq ad neqqar iḍrisen n wiyaḍ bac akken ad nissin amek ttwalin wiyaḍ, wamek i ilaq ad nennerni nekni. Tagi umi qqaren tirmit n tɣuri. Mi ara yaruɣ ayen yettaru umyaru nniḍen, ad aruɣ am netta, neɣ ad d-snulfuɣ am netta, neɣ ur ttaruɣ ara am netta. Yella wayen ad d-awiɣ, yella wayen ad ǧǧeɣ, ur t-id-ttawiɣ ara sɣur-s. Tasitit tis rebɛa, taneggarut, tikkin deg yegrawen n tsekla neɣ n tsekliwin d usenqed. Tamusni nezmer ad tt-id-nawi di tsekliwin nniḍen, bla ma nɛedda di tmaziɣt, ur s-neqqar ara belli ilaq di tmaziɣt bac kan ad d-awiɣ tamusni n tmaziɣt. Amek ad ttaruɣ akken ilaq? Ala. Ad nruḥ ar tsekliwin n ṭṭalyanit, n taɛrabt, n trumit, n teglizit, ad d-nawi timusniwin. Gar tacciwin kan, deg warraz-agi n Belɛid At Ɛli ɣef tullist, ttfaqeɣ tikwal i umyaru ma yella yeɣra tasekla anda nniḍen neɣ ur tt-yeɣra ara. Ma yella yewwi-d tasekla-nni, yewwi-d cwiṭ-nni ur nesɛi ara di teqbaylit, ur nuɣ ara yis tannumi, ur uɣeɣ ara yis tannumi nekkini. Ttawin timusniwin-agi, ad tent-id-awin, zemrent ad awin, ad d-rnunt azal ameqqran i tira n uḍris s tmaziɣt. D annect-agi i ilaq bnadem ad iger tamawt ɣer-s, wakken ur yettṣeḍḥa ara ad iruḥ ad d-yawi tamusni. Nekkini, cṭuḥ n tvidyut-agi, cṭuḥ n tmusni-agi i wen-d-fkiɣ akkagi, bɣiɣ-tt awufan yal aselmad di tmurt neɣ di Fransa neɣ di Lalman, akkagi ad d-yemlil d lɣaci d wigad yettarun, akken ad sen-yefk tamusni-nsen, ad sen-yefk tirmit-ines daɣen. Yella wayen ara d-yawi, yezmer lḥal yemxalaf, yezmer lḥal kif kif, yezmer lḥal ulac-itt akk tmusni-nni deg wayen ttarun wigad yemyura-nneɣ. D acu? Ilaq umbaddel-agi, ilaq ubruqel-agi n tmusniwin. Tarrayt n tira. Wid yebɣan ad arun ass amezwaru, kullec, akken ad yesɛu cṭuḥ n usebɣes, akken ad yesɛu lxiḍ neɣ aẓeṭṭa i f ara yaru aḍris-ines, tamezwarut ad yaru azwel. Sɛiɣ yiwet n tikti, bɣiɣ ad aruɣ fell-as, ur ẓriɣ ara ansa ad tebdu. Aru azwel, ayen tebɣiḍ, ini-as d azwel, d amezwaru. Syin akkin, Aru isem n uwudem neɣ sin iwudam i tebɣiḍ ad tessedduḍ di tedyant-agi neɣ di tullist-agi. Bɣiɣ ad d-aruɣ ɣef Meqqran, bɣiɣ ad d-aruɣ ɣef uɣersiw, zemreɣ ad d-aruɣ ɣef uḥebbas. Ad d-iban akka yura. Syin akkin, ad aruɣ tafyirt, snat n tefyirin ɣef tezwert. D aya kan. Akken ad sbeɣseɣ. Wiyaḍ zemreɣ ad ten-aruɣ deg yiwen wass, ad aruɣ kan, isem-is azwel-nni ad ḥebseɣ. Ur d-tusi ara tekti-nni akken ad tennerni tmusni. Syin akkin ad d-aruɣ 10 wawalen neɣ tignatin yelhan, s 10 tefyar, i usmekti. Akken ad d-mmektiɣ belli asentel-agi, s uwudem-agi, ad d-aruɣ ɣef waya d wayagi yelha. Ad d-rnuɣ 10 tefyar n wawalen neɣ tegnatin nniḍen icemten. S 10 tefyar, i usmekti daɣen, akka ad d-mmektiɣ belli iwudam-agi d uzwel-agi, anta wayen n dir ad d-aruɣ fell-as. Syenna ad d-aruɣ 10 wawalen neɣ tignatin nniḍen, timagnutin. Am akka ad d-nini, d algam kan. Ad d-iniɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef udrar, llan iɣersiwen, ulac iɣersiwen, llan medden, ulac medden, llan ṭumubil, ila uḥebbas, ma llan medden dinna ttɛumun neɣ ala, llan wigad i yettṣeggiden. 10 tefyar daɣen, akken ad d-mmektiɣ ɣef wacu ara yaruɣ. Syenna ad d-aruɣ yiwet n tefyirt i taggara, ma tella. Wagi d aqeṭṭeb kan, ad qeṭṭbeɣ tiktiwin timezwura, xaṭer tusa-d nnefḥa-nni, tusa-d l'inspiration-nni, swayes bɣiɣ ad aruɣ kan aḍris ɣef usentel-agi. Hata. Syin akkin, wagi d iwellihen awen-d-fkeɣ, ilaq ad naru tiktiwin timenza. Ilaq anda tebduḍ bac akken bnadem amyaru ad yebdu, ilaq ad yebdu di kra. Ad yessefruri tikti tamenzut. Ad yessefruri. Syin ad yesfukti awal neɣ ad yesnerni awal. Annect-a akk nxeddem-it neɣ txeddmem-t kenwi bla ma teẓram, bla lebɣi-nwen, bla ma tukim. Umbeɛd yal awal neɣ yal tafyirt s tekti-ines. Ad tennerni neɣ ad teḥbes, neɣ ad d-teslal tikti nniḍen. Daɣen ilaq ad nettales taɣuri. Mi ara naru, ilaq ad nales taɣuri i weḍris neɣ i tefyar i nura. Aqeṭṭeb n weḍris daɣen ilaq ad nettxemmim i ucebbeḥ n weḍris akken imeɣri-nni umi ara neṭṭef afus ur ireggel ara, akken ad yeqbel ad yeqqim alma d taggara. Daɣen ad nesɣer ayen nura i yimdukal neɣ i wigad yessnen. Win yesɛan ameddakel-is yessen yeɛba di tɣuri-agi neɣ yeɛba di tsekla, ad s-yefk akken ad as-d-yefk tiktiwin nniḍen, syin ad isel i tmuɣli n kra imeɣriyen, mačči akk imeɣriyen ad sen-yettaɣ awal, d acu? Ad sen-isel, ad yesmekti, ad yettaṭṭaf cwiṭ si tmuɣliwin-nsen akken ad igerrez uḍris-ines. Dagi i fukkeɣ mihwan awal-iw. Dagi d kra n tagemt yellan di wigad yebɣan ad snernin tamusni, llan wigad i d-yuran ama s teqbaylit, ladɣa di tesdawit n Tizi Wezzu. Llant les thèses, llan waktayen i yuran tesdawit n Tubiret. S tefransist llan daɣen aṭas, ruḥet kan ɣer Google, seqsit kan tullist, seqsit kan nouvelle, ad wen-d-yefk. Llan ula s taɛrabt, wigad yeɣran s taɛrabt, llant tmusniwin i nezmer ad d-nawi si taɛrabt. Ad fakeɣ s wawal-agi n Belɛid At Ɛli, ad ak-yeqqar, nekk ussan-nni, asmi yettaru, nekk ussan-nni, ad tafeḍ akk leǧyub-iw ččuren d lekwaɣeḍ ketben. Ama dɣa d isefra, ama d timucuha, ama ula d ayen i d-yeqqar uqerruy-iw. Cwiṭ ma yehwa-yak, s rreɣba-nni sɛiɣ ɣer teqbaylit. Akken kan bdiɣ ḥeffḍeɣ ad tt-ketbeɣ, qqareɣ-tt. Dɣa netta, anda ufiɣ neɣ sliɣ i usefru, leqḍeɣ-t d llqeḍ. Am win ara yettarran ɣer tkufit. Ẓriɣ, annect-nni ulac lxezna am tlawin. Tanemmirt-nwen. Aql-aɣ newweḍ ar taggara, s awal ɣer-wen tura, s uskasi, s iseqsiyen-nwen, Win, ayen umi zemreɣ ad d-rreɣ fell-as srid akka ad d-rreɣ. Ayen nniḍen, ad as-neg tagnit nniḍen ad d-nemmeslay fell-as.